Ya bu traze nha dinheru? Kal dinheru, mos? Mi ka ten dinheru. Pô, dexa kaneta mesmo. Sa ken ta pistau dinheru no bu ta flan ki dinheru? Ha? Ou ken ta da-m tu txuba ku friu na ku ku troa dinheru inda bu ta fla ki dinheru? Pa. Mo, mo bu ka tra nha dinheru bu ta rapende. Bom? Ami N flau. Ok. Bo fika na bakanesa manenti. Mos, é kel dama li. Ki dama? É nha dama. Asin? Oh, faz exercício. Nem gosta da mulher que ta faz exercício. E ke bu ki dia ku ta odja-l? Oji. Oji, ki ora propi? 2 horas. Asin? Na undi propi? Na bar ki. Ah, na ke bar ki nu ta sempri? Si, dentu di 2 ora ki bu faze enkontru ku ei? Klaru. Ma parsi, si e txoma nha mudjer ma. Ma, logu nu ta fala, mo nha dinheru bu tra nha dinheru, eh? Sin. Da so pa, bom, sa da sin, da so pa. Uh, olala. Kenha ke minibla? Da kaxa. Hey, bom dia. Bom dia. Eh, tu conhece a gorila, né? Sim, por quê? Ah, foda-se. Minha gorila grande é a vaca, mãe. Oh, minha gorila tá aí a dizer que tu és uma não sei quê, que ele te põe no pés por aí, pés por cá, tá te fazer aí umas mambos. A sério? É, foda-se, a sério, mãe. Se, eu fosse tu, eu deixava esse gajo, mãe. Nem gorila. Nem gorila grande, pupula. Essa hora, a negra vai virar agora. Manda esse gajo pro caralho, mãe. Faz isso, pá. Everything will be okay. Okay, okay. Contemplating just who I could've turned out to be if I'd have stayed on my herb, what would have meant to me? Bazarra! Oh, pa mim! Oh. Hum. Ai, desculpa. Obrigado. Aquela minha dama, aquela minha mulher. Foda-se. Ai, dá um bicho. Hum. Ei! Cachorro! Aquela com você! Tudo estava fixe. Tudo estava fixe. Filha da puta, menina!